peleando. Ah, sí. Pero no sé si meternos al bosque ahora. Y la única que podemos hacer es agarrar y subir de vuelta por acá. Y pues va a estar re áspero esto para subir, Y si tomamos ventaja allá, capaz que no. No sé, Nos llevamos a quedar, mira que somos dos. Y capaz que tenemos que encontrar la salida. Y bueno, vamos, si te pinta. Esa